Edo Fañch Elegoed da an Tern, an Tern e Plougerne e Rouaneg, hag en doa kroget da zastum ivez n'eo ket kanaouennoù na kontadennoù nemetken met buhez an dud. Hag en doa savet ur gelaouenn, ur gazetenn a oa tud tud ar vro, hein, tud ha bro, tud ha bro. Hag en deus bet enrollet kalz a dud hag en doa lavaret deomp kit-c'hwi ivez Robagan da zestum komzoù an dud diwar-benn o buhez. N'eo ket kanaouennoù nemetken met petra eo bet o buhez. Hag en doa lakaet ac'hanomp da da gemeret mekanikoù da enroll. Gouzout a reot ar poent-se e oa bandennoù leun hein. Hag e skol-veur e Brest, e CRBC, e oa bet prestet deomp mekanikoù. Setu meur a hini ac'hanomp a zo bet aet e da c'houde me oa studial da vont da lise. Hag e Karaez en o soñj hag e Montroulez edo ar mekanik-se ganin. Hag e pa veze echu da mitin gwelet ar re glañv, da c'houde merenn e tenne tout al louzeier hag an traoù all diwar an daol ar ru. Hag e lakaen honnezh ar mekanik-se hag ez ean e-kichen gweleoù ar re glañv da lakaat anezho da gaozeal da gontañ o buhez. Setu mod-se trugarez ivez da dastum ha da Fañch Elegoed hon eus kendalc'het da da zastum kanaouennoù, kontadennoù ha buhez an dud, ar pezh a zo talvoudus e-keñver istor ar vro, istor an dud hag ar brezhoneg evel-just ar poent-se. An dud a gaoze brezhoneg e oant ket bet e skol c'hoazh. Setu ha da c'houde-se gant ar Vro-Bagan evel-just hon eus lakaet alies an dañsoù round ivez 'barzh ar pezhioù-c'hoari hag hon eus bet tro evel-just gant tud Gwiseni, tud Kerlouan, Marie Kerbrat e e Menean, Marie Gwilherm evel-just da lakaat anezho da zañsal, da ganañ ganeomp 'barzh ar pezhioù-c'hoari pe Merc'hed ar Rouz e Plougerne. Setu ma istor e-keñver an dañsoù round, ar round pagan pe ar round an dro e lavare an dud e Tremener. Setu.